Live as if today is the last day. Tukuni vei keda na itukutuku, how earnest should every member pray and labor, labor and pray for the deep movings of the Spirit of God. Meda masulaka vakalevu tiko me cakacaka vagumatua sara ki na vu ni lomada na Yalo Tabu ni Kalou. Why the indifference? Na cava na duidui yalo e tiko? Tukuna vaqo vei keda na itukutuku. Let the indifference be broken up. Let the complaining and fault finding cease. Na indifference, na duidui, me sa cegu. Na complaining, kei na noda vaqara tiko na nodra malumalumu tale na so, which is a waste of time. Me vagataki na gauna ya, meda masu vagumatua vua na Kalou me sovaraka tiko mai na nona kaukauwa vei keda. We spending a lot of time in discussing about everybody's problem. Tukuna na Kalou vei keda nikua, all those wasted time, me vagataki nomu vakasaqara na Kalou. The best time to change is when the message reaches you. Nikua da sa via mai sogota ga. Ia rogoca, tukuna vaqo na itukutuku. Are we hoping to see the whole church revived as a result of this study? Rogoca na ka tukuna vei keda na Kalou. That time will never come. Qai cava ga na yaga ni vuli Vola Tabu caka tiko qo? Kevaka da nanuma tiko ni soqosoqo lotu taucoko mai na veisau, na gauna ya ena sega ni basika mai. God is talking to individual souls.